Well done. No. Should rethink it. Structures are fortified.
Radiant are scanning. Dire's top tower is under attack. What? Dire are scanning. Radiant's top tower is under attack. Radiant are scanning. Radiant's middle tower is under attack. Survival of the fittest. Radiant's top tower is under attack. Structures are fortified. Radiant's bottom tower has fallen. Dire's top tower is under attack. Oh boy!
Dire's middle tower is under attack. Ha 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 ha
is under attack. Dire's middle tower has fallen. Radiant structures are fortified. Dire's middle tower is under attack. Fight man! Dire